Pamargi Bulan Basa Bali sané sampun kalaksanayang nyabran warsa puniki pastika sampun nincap saking warsa ka warsa. Yéning warsa sané mangkin, parikrama utawi wimbakara sané kalaksanayang inggih punika ring tingkat alit-alit wénten kamargiang wimbakara nyurat aksara Bali. Yéning ring tingkat remaja, tingkat yowana niki sampun kalaksanayang wimbakara ngwacén aksara Bali, taler ring paiketan krama istri kalaksanayang wimbakara masatua Bali. Dengan adanya lomba Bulan Bahasa niki sangat bermanfaat sekali. Santukan sané dumun alit-alit duéné durung uning ngwacén sastra Bali, dengan adanya lomba niki mangkin sampun prasida bisa membaca aksara Bali. Dumun alit-alit duéné utawi ibu-ibu pakis sané madué hobi matembang, sané mangkin dilombakan ring acara Bulan Basa puniki. Titiang ingin melestarikan budaya Bali dengan mencurahkan hobi tiang melalui tembang niki. Inggih, titiang pinaka penyuluh bahasa Bali ngaturang suksma ping banget majeng ring Bapak Gubernur Bali, duaning sampun berkomitmen niki ngrajegang, melestarikan kénten nggih kawéntenan bahasa Bali malarapan antuk ngwéntenang Bulan Bahasa Bali. Kita ngaturang suksma banget majeng ring Bapak Gubernur indik ngamargiang Bulan Basa sakadi mangkin. Titiang malih pisan ngaturang suksma ping banget. Titiang ngaturang suksma majeng ring Bapak Gubernur Bali, sampun mawadahi titiang nyalurang hobi titiang matembang Bali. Sareng sami iraga ring Bali, masyarakat Bali melestarikan budaya Bali.